Оннук туох иин буолааччытах эрээри хин чүүтэтэ этэрим курдук туох этэ. Чүүт ыарахан этэ самочувствие. Кыратык слабай иин курдук этэ. Дало табан көрөр Нукулай. Өссө да кулатахтаан көрөр. Сүүрбэ күн да хаалла. Аҕарда Айрон YouTube канал көрөөччүлэрэ саха төрүт көрүҥэ хапсаҕай сэҥээрэн көрөөччүлэр ол курдук Айрон устар бөлөҕө Модун спорт комплексыгар сэттэ ини-бии наҕабыыһыннар бириистэрин хапсаҕайга түһүлгэтин сырдата кэпсии-ипсии кэллибит. Онон бу бириэмэҕэ биһи каналбытын кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Итинэн ыйааһын саҕаланар. Биан 7-65 кили ыйааһыннаахтар. Түөттү мээн кузнуостаахпыт. Мобильнайынан эмиэ түһэриэххитин сөп. Нүөмэр уруллаһытар. Астын күрэхтэһиибит Андрей Вячеславович. Уон чаастан. Мин муус сүрэҕим көҥүлү таптыыр өйдөөбүт иһэх кыланыы тоҥмут үйэҕэ бүтэһик кыргыһыы биир эрэ суол өл эбэтэр тыын туох эрэ күүтэр күрэнии биитэр тиллии кии эбэтэр киһи айбыт айыы биллиин онтон мин батаһым эрэ хоторунан кииттэр биэни миигинниин бу тиһэх күн көрсүүгэ көҥүлү кэрдүүр эрэттэр күүстээх эрэдэр туора туран хаалбат хорсун санаалаах байэлээхтэр орто сир омугун кэскилин иннигэр иҥэрдим илбис тыыны эйэлээх олоххо баҕаран хаан үрэҕин толорон тохтото сатыыбын сиргэ түстүү тоҥоһуум орто сиргэ көҥүлүүр диибин тоскуйбат кутум сүрүм тохтоло суох эн тугу ирдиигин омугум уонна төрөөбүт дойдум айылҕа айбытынан олордун үөскээбит борбун көмүскэрбин тимир куйахтаах үҥүүнү туттум билигин күүстээх эрбиллин киимэргэ ырыа тыыныллыырын мин ийэм алгыһын ыламмын сүрэхпэр иҥэрэммин кутталы кыйдыыбын охтохтон охтума саалахтан самныма диэн эппит тыллара сүрэхпэр көҥүлбүн көтүтэн биэрэр курдуктар Сүрэҕим бэйэтин түгэҕигэр санаалаах Мин санам тирэхтээх, мин санам көҥүллээх Көҥүлүм халланнах, көҥүлүм муҥура суох Көҥүл ботурдар дойдубут туһугар Көҥүл ботурдар дойдубут туһугар Көҥүл ботурдар дойдубут туһугар Көҥүл ботурдар дойдубут туһугар Көҥүл ботурдар дойдубут дойдубут туһугар Хаха туруктаах буолуҥ. тэбэн Сэннээҕэр эрчиммэппэн Өрөгөй, өрөгөй үрдээтин эйиэхэ Өрөгөй, өрөгөй үксээтин биһиэхэ Өрөгөй, өрөгөй үрдээтин эйиэхэ Өрөгөй, өрөгөй үксээтин биһиэхэ Кэл бар ойон тэбэн сүүрэн көтөн турума тохтон көтөн үөркөт бу маннык Дьэ ол кэмҥэ иккис полуфинална хапсыһыы 57 киилэлээхтэргэ Михаил Степанов Горнай Түргэн спортивнай клуб уонна кинини утары аан дойдурун көмүс призера республика чемпиона Беркаян Берда Егор Находкин. Михаил Степанов Иннокентий Андреевич Халдеев турнирыгар иккис бочуоттаах миэстэни ылан маастар буоларга биир дьоһун бааллаах сылдьар бөҕөс. Оттон кини утарылаһааччыта Егор Находкин номнуо спорт маастара, республика чемпиона аан дойду призера, бырааттыы наҕабыһыннар 57 киилэҕэ икки төгүл собуруччу 57 киилэҕэ кыайа сылдьар Егор Находкин. Дьэ уотта түгэнник диэн диэн. Михаил Степанов Егор Находкин бастакы кыайыы баалын Егор Находкин сурунна. Быйылгы Петр Еремеевич Алексеев аатынан Ахабыт сирин чемпионатыгар Егор Находкин финалга Сергей Санников кыайан олоҕор аан маҥнайгытын улахан дьоҥҥо 57 киилэҕэ республика чемпионун үрдүк аатын ылбыта. Уонна Бишкеккэ ыытыллыбыт аан дойду түһүлгэтигэр Пантелеймон Николаев кэнниттэн иккис бочуоттаах миэстэлээх Бэркайаан бэрдэ Егор Находкин. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Ахсаан 1-0 Егор Находкин хапсыһыны баһыйа тутан иһэр. Кыайбыт Дмитрий Иванову кытта кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыаҕа. Төрдөн сөкүндэ хаалла. Михаил Степанов Егор Находкин киирсиилэригэр Егор Находкин 1-0 ахсаанынан баайа тутан иһэр. Аакөмөттө сүппэһин кэмиһиттэн Михаил Степанов Горнай, Егор Находкин Бэрхаянскай бу көбүөргэ Ньургустаан Иванов Чурапчы, Сергей Николаев Кэбээйи Кучутаан киирсэллэр. Сүүрбэ күндэ хаалла Михаил Степанов Егор Находкин киирсиилэригэр. Егор Находкин хапсыһыны баһыйан иһэр. Дээрэ Михаил Степанов атахтаабытын Егор Находкин! Олус үчүгэйдик быраҕан, үс төгүлү собуруччу, 5-7 килэ финалга таххан кыһыл көмүс медали быдьар быраабылла Егор Находкин үөһээ дьааҥы. Дөрөөл кэмҥэ Ньургустан Иванов Сергей Николаев финалга таххар хапсыһыылара. Сергей Николаев атахтатта уонна дьэ түһүлгэ таһыгар үктэммэтэ. Биир нал ахсаанынан хабырыттаран иһэр 15 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 10 секунда хаалла. Сергей Николаев үлэлиир. Оксе! Дэрада! Күөх муннуктан Сергей Николаев! Олус үчүгэй хамнаныыны оҥорон 75 киилэҕэ финалга таҕыста. Дьэ ол кэмҥэ 75 киилэҕэ иккис полуфинальнай хапсыһыыга Тимур Николаев Уйбаһы менеп таҕыстылар. Республика быйылгы 75 килэ кыайыылааҕа Тимур Николаев, республика былырыҥҥы 23 сыллаах 75 килэ кыайыылааҕа Уйбаһы менеп кыайбыт. Республика дэрдэргэ Аар Дархана Сергей Николаевы кытта кыһыл көмүс медали былдьаһыаҕа. Онон оттон бу хапсыһыыга Уйбаан Хэмэнэп кыайар түгэнигэр ини-бии уолаттар тахханнар быйылгы түһүлгэ кыһыл көмүс медалын былдьаһыахтара. Республика эдэрдэрин чөмпүйүөнэ Родион Васильев Хаҥалас Мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Уйбаан Хэмэнэп күүскэ үлэлиир. Кыайыы иһин хамнаныыларын көрдөтөлүүр Тимур Николаев олус күүстээх көмүскэниилээх бөҕөһүн бука бары хапсаҕайы сэҥээрэн көрөөччүлэр билэллэр. Баһыманап дьэ хайдах баҕар балаһыанньаҕа атаҕынан хатыйталаан, олуйталаан олус кыраһыабай кыайыылары итийээччи. Онон Уйбаан Хэмэнэп бүтэһик сөкүндэлэргэ олус кутталлаах бөҕөс. Мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ Тимур Николаев Уйбаан Хэмэнэп. 65 киһиттэн финалга таххар иһин хапсыһыы. Баһымына бииргэ төрөөбүт быраата Сергей Николаев финалга таххан олорор. 38 сөкүндэ хаалла. Хүрбэ бэс секунда хаалла дьарада. Тимур Николаев биир нал ахсаанынан кыайан иһэр, Уйба Хаминов күүскэ ыган үлэлиир. Сэттэ күндэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Оксе! Дьара манна таҕыста дуу, охто көрүөххэ наада. Судьуйалар көрүөхтэрэ. Арбитр судьуйа республика 2019 сыллаах аардархана Баһылай Стружко баалы биэрбэтэ. Онон биир нал ахсаанынан Тимур Николаев кыайан иһитиһэн Сергей Николаевы кытта финалга таххар иһин хапсыһыаҕа. Дьэ ол кэмҥэ финалга да харыйа хапсыһыга Үөһэ Бүлүүттэн Россия көҥүл тустууга маастара Хапсаайга Хахай спордун маастара Ньургун Терентьев уонна Күөх муннуктан Уйгулаан Иванов таҕыстылар. Российскай Федерация спордун маастара быйылгы 57 киилэҕэ Николай Николаевич Тарскай бирииһин чемпиона Уйгулаан Иванов Дьэ, бу икки уолаттар хайдах киирсэллэрин көрүөххэйин. Көҥүл тустууга уолаттар иккиэн 61 киилэҕэ киирсэллэр. Билигин бырааттыын аҕабыһыннар түһүлгэлэригэр төрүт көрүҥмүт хапсаҕайбытыгар 65 киилэҕэ 67 киһиттэн финалга таххарыйан хапсыһыы. Кыайбыт бөҕөһү. Айхан Антонов, Афанасий Слепцов кыайбыттара кыһыл көмүс медаль былдьаһыытыгар күүтэр. 2 минута 15 секунда хаалла. Биир наал ахсаанынан Ньургун Терентьев хапсыһыны кыайан иһэр. Уйгулан Иванов хабырыттаран иһэр. Онон билигин Уйгулан кыайыы иһин хапсаныыларын хаҕылынна да, ол кэмҥэ Ньургун Терентьев атахтаата. Ньургун Терентьев атахтаан өрө баһан таһаарда. Онно дьэ манна олох ыксаабат буолуохтаах. Мүнүүтэ 4-5 секунда хаалан турар. Оксе уонна Ньургун Терентьев кыайыны этиһэн 6-17 киһи тустубут 6-15 киилэлээхтэригэр финалга таҕыста. Афанасий Слепцов Айхан Антонов кыайыылаахтарын кытта кыһыл көмүс медали былдьаһыга. Дэрэ, ол кэмҥэ 85 киилэҕэ финалга таххарыһа хапсыһыы. Төрдөн 5 кыттааччы хаҕалаабыт. Төрдөн 3 киһи аҕалаабыт 85 киилэтигэр финалга таххарыһын хапсыыга икки үөһэ бүлүү Элдар Мандаров, Никита Высоцкий таҕыстылар. Кыайбыттара Алексей Захаров, Оксе Никита Высоцкий үөһээ Бүлүү. Хайдах курдук кылбарта биинэги көрдөрөн кыайыыны түспүтүн көрдүбүт. Ол кэмҥэ Тихон Иванов Үөһээ Бүлүү, Александр Халыев Таатта таххан киирсэллэр. Бу уолаттар кыайбыттара саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Ньукулай Ньукулаевы кытта финалга таххарыйан хапсыһыахтара. Сүүрбэ бөҕөс саҕалаабыт 95 киилэлээх бөҕөстөрө. Икки саха спордун маастардара таххан киирсэ сылдьаллар. Тихон Иванов үлэлиир, Александр Халыев көмүскэнэр. Кыайбыт Ньукулай Ньукулаевы кытта сүүрбэ бөҕөс саҕалаабыт 95 киилэтигэр финалга таххарыйан хапсыһыаҕа. Тихон Иванов күүскэ үлэлиир, сүүрбэ күннэ хаалла. Тихонович Александр Халыев биир кыайбыттара Николай Николаев кытта финалга тахсыһыа. 5 секунда хаалла уонна Александр Халыев кыайан сүүрбэ бөҕө саҕалаабыт 95 килэтигэр финал аҥарыгар таҕыста. Николай Николаевы кытта финалга да харыйан хапсыһыаҕа. Ол кэмҥэ 95 киилэҕэ финалга таххарыйан хапсыыга Саха сирин спордун маастардара таҕыстылар. Бэркайаан бэрдэ бырааттыы наҕабыһынна бириистэрин кыайыылаах призера Дьулустан Попов кыһыл муннук, күөх муннуктан Сахабыт сирин 2022 сыллаах Ардархана Айсен Килибиэйэр кыайбыт. 95 киилэҕэ сүрбэ бөҕөстөн финалга таххарыйан финалга таккыаҕа. Сүүрбэ секунда хаалла. Дулустан Попов биир наал ахсаанынан арыттаран иһэр. Ол гынан манна Айсен Килибеев үлэлиир. Уонна биир наал ахсаанынан кыайыны иһитиһэн Айсен Килибеев финалга таҕыста. Айсен дьэ манна олох киитэрэйдээтэ. Дьулустаан биир наал ахсаанынан кыайан иһэбин диэн олох үлэлээбэтэх кэмигэр Айсен Килибеев биир наал ахсаанынан баһыйа тутта. Дьэрэ ол кэмҥэ ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөргө 12 бөҕөс саҕалаабытыгар финалга таххарыйан хапсыыга Эдуард Максимов кыһыл муннук Намылуһа, күөх муннуктан Степан Пахомов Саха сирин спордун маастара Сунтар киирсэллэр. Кыайбыт Никита Хабаровы кытта финалга таххан кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыаҕа. Сүүрбэ эрдэ бөҕөстөөх 57 киилэҕэ бэһисэрдии хаалана. Түһүлгэҕэ үстүү кыайалаах биирдии хотторун алымата киирэллэр. Биир боруонсаҕа сэттэ буолан хаалыһытыллар. Леонид Малкин Таатта, Николай Стручков Верхоянскай. Ыйааһын аайы түөрт иһитнииппиттэн аҕайалларына төрдүс миэстэлээхтэр биэс тыһыынча аайы туруохтара. Күүрбэһэттэн иһиттэннэ биир боруонсаҕа сэттэ буолан хаалбыттарыгар Леонид Малкин Таатта, Николай Стручков Верхоянскай. Икки мүнүүтэ биэһэн сөкүндэ хаалла. Эдуард Максимов биир наал ахсаанна хапсыһыны кыайан иһэр. Ох, уонна раз кыайан иһитиэн финалга таххан Никита Хабаровтыын кыһыл көмүс медали быдьаар быраабылла Эдуард Максимов Намылуха. Дьэ ол кэмҥэ финалга таххарыйан хапсыйа 67 киһиттэн Ньургун Тирэтэ үөһэ бүлүүттэн финалга таххан олорор. Кинини кытта кыһыл көмүс медали бадьаһыга быраабылыга кыһыл муннуктан Афанасий Слепцов уонна кинини утары республика чемпиона Россия хахайын спордун маастара Ньурба Ньургуна Айхан Антонов кыайбыт 67 киһиттэн финалга тахсыаҕа. Татарстан маастара көсүүлэрин кыайдаҕа хапсаҕай уйатыннаатарар Кэбээйи Кучугула тиийэн Советский Союз Арассыыйа норуотун үөрэҕин туйгуна Виктор Иванович Рожев билиһин кыайылаҕа. Икки хаармыйда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Афанасий Слепцов, Виктор Рожин республиканскай турнирын кыайыылааҕа. Нэһилиэнньэ олоҕор куттал суох буолбут хааччыйар министерство бирииһигэр кытаанах киирсиилэр кэннилэриттэн боруонса мэтээли ылан улахан маастар буоларга баал ылбыт Мирхайаан бэрдэ үүнэн-сайдан иһэр хапсаҕайдьыт Афанасий Слепцов. Кини утары дьааттаах уоллаах көҥүл тустууга Россия спордун маастара, хапсаҕайга Саха эрэ спордун маастара Айхан Антонов. Оксар! Атахтааһын буолла. Афанасий Слепцов олох үчүгэйдик умсан атахха киирдэ. Уонна билигин дьаксаамыан наада. Мүнүүтэ биэһин сөкүндэ баар. Айхаан атахтатан баран эмиэ олус үчүгэйдик киирсээччи. Афанасий. Опа! Афанасий Слепцов! 6-7 киитте финалга таххан Ньургун Терентьевтен кыһыл көмүө бадьаар быраабылла. Афанасий Слепцов, Деркаянскай. Дьэ ол кэмҥэ сүүрбэ бөҕө саҕалаабыт 95 киилэтигэр финалга Таатта улууһун көмүскүүр Сунтаар ааттааҕа Айсен Кэлэбэйэ финалга таххан олорор. Кинини кытта кыһыл көмүс медали былдьаһыга быраабылыга кыһыл муннуктан Николай Николаев, күөх муннуктан Александр Халыев таҕыстылар. Дьэ бу уолаттар хапсаҕай туох баар улахан түһүлгэлэрин кыайан албан ааттана сылдьыбыт уолаттарбыт киирсэ сылдьаллар. Николай Николаев Бүлүү бүтүрүйбэт бөҕөһө, Александр Халыев Таатта талыыта. 30 секунда хаалла, мүнүүтэ аҥара хаалла. Александр Халыев Росгвардия аттылара анал военная операция Хапсыы түмүктэнэрэ 15 секунда хаалла. Николай Николаев, Александр Халыев киирсиилэригэр кытаанах хабыр хапсыы буолуннарар. Бүтэһик сэттэ секунда. Александр Халыев күүскэ үлэлиир. Ок, Сүөдэр да! Уонна биир нал ахсаана Ньукулай Ньукулаев баһыйа тутта. Аан дойду быйыл Бишкеккэ ыытыллыбыт көрдөһөн чөмпүйүөнэ. Бырааттыы оҕолор бириистэрин 19 абсолютно чөмпүйүөнэ. 19 102 103 сылларга үс төгүл чөмпүйүөнэ Николай Николаев уонна Айсен Дьэ, күндү доҕоттор, быйылгы түһүлгэҕэ уопсайа 231 киһи кыттыыны ылбытыгар сүүрбэ сэттэ кыттааччы аҕалаах 57 киилэтигэр боруонса медали былдьаһыыбыт саҕаланар. Дьэ, ол курдук 57 киилэ боруонса медалин былдьаһыытыгар Николай Стручков Үөһээ Дьааҥы, Хахачча Винокуров Нам улууһа таҕыстылар. Бу уолаттар элбэх бөҕөһү кыайталааннар, бэҕэһээ биирдии кыайтарыылаахтар уонна дьэ элбэх кытаанах хапсыһыылары ааһаннар боруонса медали былдьаһыы. 27 бөҕөс саҕалаабыт 57 киилэтэ. Кыайбыт быйылгы 19 түһүлгэ боруонса медалин кэтиэҕэ. Кыайтарбыт төрдүс миэстэлэммит бөҕөс тэрийээччилэр ааттарыттан 5 тыһыынча хаччанан наҕараадаланыаҕа. 30 секунда хаалла. Николай Стручков күүскэ үлэлиир. Хахачча тулуйарыгар сүүрбэ күндэ хаалла. Күүскэ гынарар Николай Стручков 15 секунда хаалла. 10 секунда хаалла, дьарыда. Ол гынан баанда. Манна хайдах буоларын көрүөххэ. Саахачча Винокуров кыайда диэн арбитр судья бигэргэтэр, ол гынан баанда били хатылааһыны көрөр буоллулар. Да, уонна та судьялар Хатылааһыны көрөн баан кыайыыны Сахаачча Винокуровка биэрдилэр. Былырыыҥҥы боруонсатыгар быйылгы түһүлгэ 19 турнир боруонсатын эбинэр буолла Сахаачча Винокуров. Сүүрбэ киһиттэн чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаата таҕыстылар кыһыл муннуктан Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайын оскуолатын иитиллээччитэ республика дэттэрин икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Дмитрий Иванов уонна кинини утары Саха сирин быйылгы чемпионатын кыайыылааҕа уонна бырааттын аҕабыһынна бириистэрэ 57 килэ икки төгүл кыайааччыбыт Егор Находкин. Егор Находкин былырыыҥҥы түһүлгэҕэ эмиэ эрэллээхтик бастаабыта. Онон 57 киилэҕэ бастыҥ бөҕөс ким буоларын билигин 4 мүнүүтэ иһигэр уолаттар быһаарсыахтара. Дмитрий Иванов төһө даҕаны кыайан иһэр буоллар биир сиргэ туран хаалбакка хапсыһыыны ытырҕата сылдьар мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Республика улахан дьоҥҥо чемпиона Егор Находкин биир баалынан кыайтаран иһэр. Оксе, Егор Находкин олох үчүгэйдик тэптэ. Атахтааһын буолла. Уонна! Уон тохсус ини-би наҕабыыннар хапсаҕай түһүлгэлэрин кыайыылааҕынан таҕыста Кэбээйи Мукучутун Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга иитиллээччитэ Дмитрий Иванов, онтон Егор Находкин быйылгы түһүлгэ үрүҥ көмүс мэдээлин кэтиэҕэ. Үрүҥ көмүс призера Дмитрий Иванов Кэбээйи Мукучутун. Егор Находкин Ол кэмҥэ 65 килэлээх бөҕөстөр таххаллар. Аҕаттан бастакы Олимпийскай чемпион Роман Дмитриев биир дойдулааҕа Эдьигээн Эдьигэнэ Баһылай Хаабынап кыһыл муннук. Кыһыл муннуктан Василий Хаабынап Эдьигээн уонна кинини утары Виталий Эспек. Бэйэтэ Уус Алдантан тардыылаах, ол гынан били Хаҥалас чиэһин көмүскүүр. Василий Савинов олус соргулаахтык тустан 67 бөҕө саҕалаабыт 65 киилэтигэр төрт бастыҥ иһэр киирдэ. Онно Дабоннина кини 21 сыллаах республика 65 килэ кыайыылааҕа Айхан Антоновы баһыйа туппута. Ол саатахтааһын буолла ол кэмҥэ. Василий Савинов атахтаата. Виталий Эспек көмүскэнэр. Виталий Эспек республика 2019 сыллаах 99 киһиттэн кыайыылааҕа. Онон дьэ Василий Савинов быйылгы түһүлгэҕэ бастакы баалын хорунна. Боронсо медалиһин киирсиитигэр Ахсаан 1-0 Баһылай Савинов инники таҕыста. Окса уонна Виталий Эспек Хаҥалас боруонса медали илдьэ барар чиэскэ тигистэ. Онтон Василий Савинов тэрийээччилэр туруорбут 5000 уухаччаларынан наҕараадаланыаҕа. Аамай элбэх бөҕөс кыттыылаах 65 киилэ финала. Кыһыл муннуктан Ньургун Терентьев Үөһэ Бүлүү, күөх муннуктан Афанасий Слепцов Үөһэ Дьааҥы. Ньургун көҥүл тустууга Россия студеннарын икки төгүллээх боруонса призера, ону таһынан аан дойду үрдүнэн ыытыллыбыт Семеннай универсиада боруонса призера. Ону таһынан кини былырыыҥҥы бырааттыы наҕабыһыннар бириистэрин кыайыылааҕа. Дьэ, улахан маастар Ньургун Терентьев кыһыл муннук Үөһээ Бүлүү, күөх муннуктан Виктор Рожин бирииһин кыайыылааҕа республика дэрдэрин боруонса призера Афанасий Слепцов киирсэллэр. Бэйэм 5 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ньургун Терентьев Афанасий Слепцов киирсиилэригэр. Ньургун Терентьев күүскэ ыган үлэлиир уонна биир баал оорунар. Ахсаан биир бииргэ буолла. Аны билигин Афанасий Слепцов хапсыһыыга баһыттаран иһэр. Төрдөн секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Отут секунда хаалла, мүнүүтэ аҥара хаалла. Уонна бу хапсыыга кыайыны этэн иккис сылын субуруччу 6-15 киилэҕэ тэҥнээҕин булбата Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыта Ньургун Терентьев. Онтон Афанасий Слепцов быйылгы 19 түһүлгэ үрүҥ көмүс мэдээлин эбиниэҕэ. Ол кэмҥэ 65 бөҕөс саҕалаабыт 75 килэлээх бөҕөстөрүгэр боруонсаны быдьаа таҕыстылар Сунтаартан Станислав Попов уонна кинини утары Саха сирэ Саха сирин 2023 сыллаах кыайыылааҕа Ойба Хаминап Кэбээйи Мукучута. Ойба Хаминап бырааттыын аҕабыһыннар түһүлгэлэригэр 75 килэҕэ дылы аар дарханныы сылдьыбыта. Онон дьэ кини бу түһүлгэҕэ олус табыллан соргулаахтык киирсэр бөҕөс. Ол таһынан Уйбаан Хаминап Сахалартан биир бастакынан сумоҕа Российскай Федерация спордун маастарын нуорматын 100% толорон, докумуонун илиитигэр туппакка сылдьар маастар буолар. Ону таһынан кини хапсаҕайга кыайбыт-хоппут күрэҕэ олус элбэх, Манчаары оонньууларыгар эрэ кыайыыта суох уоннааҕы туох баар Саха сиригэр ыытыллар улахан түһүлгэлэри барытын кыайа-хото сылдьыбыт Уйбаан Сэмэнэп күөх муннук. Кинини утары Сунтаартан эдэр кэскиллээх хапсаҕайдьыт Станислав Попов. Уонна ыраас кыайыыны диэн быйылгы түһүлгэ боруонса мэдээлин иккис сылын субуруччу кытар чиэскэ тигистэ Кэбээйи Мукучутун аатырбыт хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Уйба Хэмилэп. Уонна дьэ кини Аар Дархаҥҥа эмиэ хайаатар даҕаны киирсэрин биһиги бу киэһэ көрүөхпүт. Ол кэмҥэ кыһыл көмүс медали былдьаһыыга сибилигин аҕай кыайан таххыбыт Уйбаан Эминэп ини-биитэ Сергей Николаев кыһыл муннуктан таҕыста. Быйылгы аан дойду түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера, ону таһынан кини 65 килэҕэ быйылгы республика чемпионатын үрүҥ көмүс призера. Онтон кини утарылаһааччыта Тимур Николаев быйылгы аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа, республика 75 килэҕэ кыайыылааҕа. Сүүрбэ күндэ хаалла. Дьэ билигин Сергей Николаев хапсыыга хабырыттаран иһэр. Онон дьэ билигин туох хайдах кыалларынан хамсаныыларын толору туһаныан наада. Уон эрэ күндэ хаалла. Бэс сөкүндэ хаалла. Ону тэбэн көрөр Тимур Николаев биир нал ахсаанынан кыайыыны ситиһэн 65 бөҕөс саҕалаабыт 75 киилэлээхтэригэр иккис сылын субуруччу бырааттын аҕабыһынна бириистэрин кыайыылааҕынан таҕыста. Онтон Сергей Николаев былырыын 65 киилэҕэ төрдүс буолбута ыйыппыллаҕына быйылгы түһүлгэҕэ 75 киилэҕэ үрүҥ көмүс медали кэтиэҕэ. Дьэрэ, ол кэмҥэ икки күүстээх охтоох 15 киилэ бөҕөстөрө таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Россия Хахайры спордун маастара. Ол кэмҥэ кыһыл муннуктан Василий Кириллин Россия көҥүл тустууга спордун маастара, сумоҕа эмиэ Российскай Федерация спордун маастара 100% толорон маһыдьар бөҕөс. Онтон кини утарылаһааччыта 2018 сыллаах республика чемпионатын 80 киилэҕэ боруонса медалин кэтэ сылдьыбыт Россия уонна Саха сирин мас-рестлиҥҥэ спордун маастара, күүстээх-уохтаах Өлөөн Өрүөлэ Айсен Сэмэнэп таҕыстылар. Оо, Сэгэр Айсен Сэмэнэп атахтаата! Баһылай Кириллин көмүскэлэр! Оо, уонна бу бырахсыыга! Айсен Хэмэнэп кыайыыны итиһэн үһүс бочуоттаах миэстэни орунар. Оттон Мээх Хаҥалас бөҕөһө Баһылай Кириллин тэрийээччилэр туруорбут 5000 уу хаччаларынан наҕараадаланыаҕа. Дьэ ол кэмҥэ оһон 5 кило финалга кыһыл көмүс медали былдьаһа таҕыстылар. Үөһээ Бүлүүттэн Никита Высоцкай, Күөх муннуктан Саха эрэ спордун маастара, Чакыр маастардарын түһүлгэтин Аар Дархана Алексей Захаров. Никита Высоцкай олус үчүгэй хамнаныылары көрдөртөөн улахан дьоҥҥо аан маҥнайгытын республика турнирын финалыгар киирсэ сылдьар. Оҕолорго бэрт үчүгэй соргулаах хапсаҕайдары көрдөрөн Республика турнирдарын кыайыылааҕа, хотуулааҕа призера буолан дьөрбөҕөс. Онтон кини турулааччыта улахан ааттаах көҥүл тустуук, хапсаҕайга Хакайда спордун маастара Алексей Захаров Чурапчы. Бастакы кыайыы баала Алексей Захаровка бэрилиннэ. Гара Алексей Захаров олус үчүгэй хамнаныытын оҥорор. Гара атахтааһын буолла. Алексей Захаров олус үчүгэй атахтаан отурлааччы кутталлаах балаһыанньа тутан турар. Никита Высоцкай көмүскэнэр. Манна дьэ туох хайдах хамнаныы буоларын көрүөхпүт. Уоттар. Дьэ Алексей Захаров атаҕын өрө баһан таһаарда. Оннуттан бу мантан түгэни мүччү туппата буолуо диэн биһиги сабаҕалыыбыт. Уонна оргууй бигээн сулларан ыраас кыайыыны этиһэн аҕам 5 киилэҕэ төртөн үс бөҕөс тустубут. Төрт аҕам 5 киилэлээх бөҕөстөргө кыайыылааҕынан таҕыста Чурапчы дьолуота Алексей Захаров. Онтон эдэр Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Никита Высоцкай үрүҥ көмүс медали кэтиэҕэ. Ол кэмҥэ 95 киилэлээх бөҕөстөргө боруонса медали былдьаһыы кыһыл муннуктан Петр Слепцов Дьааҥы Табалааҕыттан төрүттээх Уус Алдан тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Күөх муннуктан Саха сирин уонна Российскай Федерация спордун маастара Таатта талыыта Александр Халыев. 30 секунда хаалла. Сүүрбэ күндэ хаалла. Ахсаан 1-0. Уонна Александр Халыев 19 түһүлгэ сүүрбэ бөҕөс саҕалаабыт 95 килэлээх бөҕөстөрүгэр боруонса медали кэтэр чиэскэ тигистэ. Онтон Петр Слепцов Дьааҥы табалааҕын ыччата төрдүс миэстэлэнэн тэрийээччилэр туруорбут 5000 уу хаччаларынан наҕараадаланыаҕа. Ол кэмҥэ сүүрбэ бөҕөс саҕалаабыт 95 килэлээх бөҕөстөрүгэр икки ааттаах уоллаах хапсаҕайдьыт таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Айсен Килибеев, күөх муннуктан Ньукулай Ньукулаев, Таатта уонна Бүлүү хамаандатын бөҕөстөрө. Бу уолаттар иккиэн республика Аар Дарханнара, ону таһынан бырааттыы наҕабыһыннар бириистэрин Аар Дарханнара. Айсен Кэлэбэйэп 2016 сыллаахха 75 киилэҕэ Аар Дарханнаабыта, оттон Ньукулай Ньукулаев 2019 сыллаахха Аар Дарханнаабыта. Оттон Саха сирин чемпионатыгар Ньукулай Ньукулаев 2018 сыллаахха Аар Дарханнаабыта, оттон Айсен Кэлэбэйэп 22 сыллаахха бу Модун спорт комплексыгар ыытыллыбыт Сахабыт сирин чемпионатын 75 килэлээхтэргэ дылы ардарханнаатын ылбыта. Онтон бу уолаттар түһүлгэҕэ 95 килэҕэ түмүктүүр бүтэһик көрсүһүүлэрэ Сунтаар улууһугар быйылгы республика чемпионатыгар Ардархан аатын былдьаһыыга буолбута. Онно кыһыл муннуктан тустар Сунтаар тустуук оскуолатын иитиллээччитэ билигин Таатта улууһун чиэһин көмүскүүр Айсен Кэлэбэйэп Ньукулай Ньукулаева баһыйа туппута. Онтон биһи бары билэрбит курдук Бүлүү бүтүрүйбэт бөҕөһө аатырбыт хапсаҕайдьыт Николай Николаев хайаатар даҕаны кыайтардаҕына нууччалыы эттэххинэ матч реванш ылар бөҕөс. Реваншист бөҕөс буолар. Онон дьэ билиҥҥи туругунан 1-0 ахсаанынан Ньукулай Ньукулаев хапсыһыны баһыйа тутан иһэр. Мүнүүтэ 12 сөкүндэ хаалла. Николай Николаев биир ноол ахсаанынан хапсыһыны баһыйа тутан иһэр. Айсен Келебеев да билин кыайыы иһин хамнаныыларын оҥортолуохтаах. Бырааттын уһун бириистэрин сэттэ мэдээлин кавалера, түөрт кыһыл көмүс, биир үрүҥ көмүс, икки боруонса. Ахайын бэс төгүллээх чөмпүйүөнэ. Ох, да, Айсен Келебеев атаҕынан хатыйытыгар Николай Николаев батыһан хапсыһыбыт сытырхайарта 35 секунда хаалла хапсыһы түмүктэнэрэ. Айсен Келебеев атахтаан көрөр. Айсен Келебеев Таатта, Николай Николаев Бүлүү. Уонна сатардан Раскайын этистэ Николай Николаев онтон Айсен Келебеев 95 киле атаххан баран аан маннайгы финалыгар иккис миэстэлэннэ. Онтон Айсен Келебеев 95 килеҕэ күүстээхтэр ахсааннарыгар эмиэ лаппа чугаһаабытын көрдөрдө. Дөрөрө ол кэмҥэ ыарахан ыйааһыннаахтарга Монголия ааттааҕа 160 киилэлээх Турбат Муҥкутукзал таххан эрэр. Уонна кинини утары республикабыт хапсаҕайга боруонса призера Чебоксарыга ыытыллыбыт бүтүн аан дойдуга ыытыллыбыт улахан фестиваль кыайыылааҕа Леонид Попов. Бу уолаттартан Модун спорт комплексыгар дьарыкка тутуһан көрбүттэр этэ. Бу куол муннуктан тустар Монголия ааттааҕа бэйэтин национальнай тустуутугар улахан ааттаах уоллаах бөҕөс буолар. Ол гынан баран Бухе Барылдан диэн тустууга биһиги биир дойдулаахпыт Данил Иванов Хаҥаластан Манчаары оонньуутун Аар Дархана кыайа-хото сылдьыбыта. Бэҕэһээҥҥи күн түмүгүнэн Эдуард Максимов Монголия ааттааҕын баһыйа туппута баалынан, онтон билигин олус ураты түргэн-тарҕан хамнаныылардаах Таатта талыыта республика призера аан дойду фестивалын кыайыылааҕа Леонид Попов хайдах киирсиини оҥорорун көрүөххэйиҥ. Леонид Попов олус үчүгэй хамнаныылары оҥортолооччу. 35 секунда хаалла. Дьэрэ Леонид Попов биир дойдулаахтарын эрэллэрин түһэн биэрбэккэ кыайыыны иһитиэхтээх диэн элбэх киһи күүтэн олорор. Уол өйдөөбөтөх курдук көрөн кэбистэ. Ассен Колосов диэки. Нара маннаттан Тороххон. Оо, көрөрө Леонид Попов олус үчүгэйдик хамнатта. Ол гынан баран турбат. Олох үчүгэйдик турда. Сүүрбэ күндэ хаалла. Леонид Попов оптиматын ытырыгар хаппаһыттан баалара бэттэ. Уон секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Икки нал ахсаанынан Монголия бөҕөҕө кыайан иһэр. Леонид Попов хамнатар. Биир секунда хаалла. Уонна икки нал ахсаанынан кыайан иһэн Монголия аттаҕа быйылгы бырааттыы наҕабыынна бириистэрин боруонса медалин кытар чиэскэ тигистэ. Чиэскэ тигистэ. Монголия баатыра Турбат Мудурусхан. Онон да Монголия ааттааҕа Монголия Республикатыттан бырааттыы наҕабыыннар 19 түһүлгэлэрин боруонсатын кэтэр чиэстэннэ. Дьэ да ол кэмҥэ ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөргө 12 бөҕөс саҕалаабытыгар кыһыл көмүс медали былдьаан таҕыстылар. Мэхэ Хаҥалас көмүскүүр хоту хоһууна Мома хайата Никита Хабаров. Онтон кинини утары Эдуард Максимов күөх муннуктан Намчыын көмүскүүр бэйэтэ Горнай Одуну нэһилиэгин ыччата. Төрүт тустуу түһүлгэтин үс төгүллээх абсолютнай чемпиона Эдуард Максимов хапсыһаллар. Никита Хабаров бырааттын аҕабыһыннар бириистэрин Аар Дархан аатын иккитэ ыла сылдьыбыта, икки сыл субуруччу сүүрбэкки сүүрбэ үс сыллардаах Аар Дархана. Онтон Эдуард Максимов быйылгы республика чемпионатын Петр Ефимович Алексеев аатынан чемпионат Аар Дарханын аатын ылбытаҕынан 2024 сыллаахха уолаттар кыайбыт хоппут турнирдара олус элбэх. Оттон Никита Хабаров быйылгы 2024 сылга киирэн баран Красноярскайга ыытыллар Иван Ярыгин Гран-при турнирын улахан түһүлгэтин сахалартан аан маҥнайгынан боруонса мэдээли кэппит бөҕөспүт кыһыл муннуктан киирсэр. Дьэрэ Эдуард Максимов атахха дабан хатыйан охтортолуон баҕарар. Ол гынан бандьа Никита Хабаров күүскэ көмүскэнэ турар. Уон секунда хаалла. Ох, дарара, чуут бүдүрүтэ сыста. Уонна биир наал ахсаанынан Никита Хабаров хапсыыга кыайыыны ытыста. Онтон Эдуард Максимов үрүҥ көмүс медали кэтиэҕэ. Мэҥэ Хаҥалас Россия спортун маастара Эдуард Максимов үрүҥ көмүс медали ылыаҕа. Дьэ, биэс мүнүүтэҕэ диэри кылгаттылар уһуктарыыны телевидение ыксыыр инньэ гынан бэрт түргэнник тиийэн уруттара илик Сана киирэр мин ирэхи төбөбөр сороҕор сөптөх сана ардыгар бассырыта ол да боллар билигин олохпун олоробун уонна бэйэбэр этэбин бу тэтимнээх тылларбын Дьулус Дьулус кый ханнык да түгэннэргэ Дьулус Дулус кый күүстээх санааҕын булан Дьулус Дулус кый тапталда солтатыгыр Дьулус Дулус кый бэйэҕэр эрэнэҥҥин э э э э бэйэҕэр эрэнэҥҥин э э э бэйэҕэр эрэнэҥҥин э э э бэйэҕэр эрэнэҥҥин Мининни бәрсeda Сүстүгэннэр көрсөллөр Сырдыгы кытта хара Мининни бэр тураллар Хараҥаттан сырдыгы Арарарга үөрэнэбин Ол үөрэнэр туһуттан Бу тылларбын хатылыыбын Дьулус, дулус, кый Ханныкта түгэннэргэ Дьулус, дулус, кый Күстээх санааҕын булан Дьулус, дулус, кый Тапталда солтатыгыр Дьулус, дулус, кый Бэйэҕэр эрэнэҥҥин э э э э Бэйэҕэр эрэнэҥҥин э э э Бэйэҕэр эрэнэҥҥин э э э Бэйэҕэр эрэнэҥҥин Дьулус, дулус, кый ханнык түгэннэргэ Дьулус, дулус, кый күстэх санааҕын булар Дьулус, дулус, кый тапталда солтатыгыр Дьулус, дулус, кый бэйэҕэр эрэнэҥҥэ Дьулус, дулус, кый ханнык да түгэннэргэ Дьулус, дулус, кый күстэх санааҕын булар Дьулус, дулус, кый тапталда солтатыгыр Дьулус, дулус, кый бэйэҕэр эрэнэҥҥин э э э э бэйэҕэр эрэнэҥҥин э э э бэйэҕэр эрэнэҥҥин э э Хаста сыллар көхсүбэр кэннибэр Хас дьарыгайы күһүмэ билэр Үөрэттэ миигин элбэххэ олох Саха омук сатабатаҕа суох Сүһүөхтээх ыһыы-хаһыы кэмигэр Кистэлэҥ күүһүм бу бар илиибэр Атым аймаҕым дойдум туһугар Түөспэр умуллубат уот умайар Уот умайар, уот умайар Миэхэ ыалдьан хааһы кыргар Уот буолан мин хапсыһарбар Күүс буолааҕын аттыбар Иккис тыыным арыллар Миэхэ ыалдьан хааһы тыргар Уот буолан мин хапсыһарбар Күүс Өбүгэм күүһэ сиэтэн киллэрэр Кый-хот бэринимэ Түһүлгэм ииһирэр Мин аатым бастакы Туох да иһин самныбаппын Кыайылаах мин эрэ Кыайылаах диэммин мин Мин кыайылаахпын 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 Мин Кыайыылаахпын! Миэхэ ыалдьан хааһытыргар уот буолан Мин хапсыһарбар күүс буолааҕын аттыбар Иккис тыыным арыллар Миэхэ ыалдьан хааһытыргар уот буолан Мин хапсыһарбар күүс буолааҕын Дьэрэ, аҕыс мүнүүтэлээх аар Дархан болдьоһуга кыһыл муннуктан Россия Саха спордун маастара Уйбаа Хеменов, күөх муннуктан Тимур Николаев таҕыстылар. Россия Саха спордун маастара Чэбээйи Мукучутун аатырбыт Хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Уйбаа Хеменов уонна Хапсаҕай уйатынан аатырар Үөһээ Бүлүү Хапсаҕайын этигэр-хааныгар иҥэрилэ сылдьар Тимур Николаев. Дьэр аҕыс мүнүүтэлээх кытаанах хапсыһыы аҕаланна. Аар Дархан аатын былдьаһыы. 2022 сыллаах Аар Дархан Уйбаа Хеменов, 2023 сыллаах Аар Дархан Тимур Николаев. Бырааттыы наҕабыһыннар турнирдарыгар уолаттар иккиэн Аар Дархан албан аатын сүгэ сылдьыбыт бөҕөстөр. Онно дьэ кэлиҥҥи сылларга Тимур Николаев хапсыһыылары баһыйа тута сылдьар. Ол гынан баран Уйбаан Хэмиэнэп абсолюткаларга олус табыллан киирсэр бөҕөс. Уолаттар иккиэн төрдүс нүөмэрдээх Дьокуускай куорат быыһыыр уонна баһаарынай сулууспатыгар иккиэн бииргэ биир караулга үлэлииллэр. Салайааччылара Пестряков Петр Филиппович буолар. Онон нэһилиэнньэ олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйар кэмитиэт үлэһиттэрэ, баһаарынай чаас үлэһиттэрэ. Бастакы кыайыы баала Тимур Николаевка бэрилиннэ. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 6 мүнүүтэ 55 секунда хаалла. Ол кэмҥэ Уйбаа Хэминэп ханна даҕаны ыксаабат, ыгылыйбат. Төрт мүнүүтэ баар. Биир толору хапсыһыы бириэмэтэ. Хапсыһыыбыт аҥара ааста. Ахсааммыт биир нол. Үтүө дьулуур оннунан призера Афанасий Дмитриевич Поскачин туруорбут түөрт тыһыынчаҕа куобайдара иккис миэстэҕэ туттарыллар. Чөмпүйэннээбит баҕас бөҕөс улуус баһылыга Стоп, стоп, стоп! Атахтааһын буолла. Уйба Хэмэнэбэ Тимур Николаев атахтаата уонна ыраастык ылларан кыайыыны ситистэ. Тимур Николаев уонна иккис сылын субуруччу бырааттыы наҕабыһыннар бириистэригэр Аар Дархан аатын ылла. Үөһээ Бүлүү, онтон Уйбаа Хэмэнэп иккис миэстэлэнэн төрдөн тыһыынча суумманан наҕараадаланыаҕа. Үрдүк үктэлигэр таҕыстылар. Аар Дархан Тимур Николаев, үрүҥ көмүс призер Уйбаан Хэмэнэп. Тимур Николаевка Үөһээ Дьааҥы администрациятын аатыттан 100 алкабай үрүҥ көмүс призерга Ойбаа Хэмэнэпкэ төрдөн тыһыынчалаах сертификат туттарыллыа. Иккис миэстэлээх спорт маастара Уйбаан Хэмэнэпкэ Уйбаа Хэмэнэп сүүрбүт тыллаах абсолютно Тимур Николаев Николаевын ыараханы аан абсолютно кытта Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр 75 киилэҕэ 65 киһиттэн бастаабыт уонна Аар Дархаҥҥа 222 киһиттэн бастаан иккис сылын субуруччу Аар Дарханан ылбыт Тимур Николаев турар. Оннуттан Тимур бастатан туран кыайыгынан эҕэрдэлиибин. Оннуттан бу түһүлгэ киирсиилэрэ олус элбэх буолла. Оннуттан хайдах түһүлгэ буоллай ол туһунан? Махтал, Сима. Отто иккитэ хабырчы бастаатым. Үөрдүм аҕай. Ыйааһыммар. Уонна былырыын эмиэ бу. Отто үчүгэй багырык буолла. Икки күн буолла. Уонна кииристим. Схваткалар отто уотта үчүгэйдэр. Табаанньабын кытта эмиэ киирсиэҕитэ. Уйбаанныын хас финал аайы көрсөҕүт төһө ыараханнык ааһарый? Холобура, хас сырыы аайы эйиэхэ атыннык бэлэмнэнэн таххар була. Ол онно киирсэргэ төһө уустук? Аннык бу. Баанньа табаарыһым. Тустабыт по иһин биэр. Хапсаҕай дии. Ата наар мин эмиэ настройкаланабын. Хапсаайга олох. Билигин абсолютка олох атахтыам дии дьуутум. Кэтэспэтаа буолуо. Ана хатанна хата. Ата былаана 100% толлоҕа дии. Оннотон бу Тимур аҕыйах нэдиэлэнэн, тон икки үс нэдиэлэни кыайбатынан дойдугар Үөһээ Бүлүүгэ Федерация Кубога буолаары турар. Онно Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан былырыын Федерация Кубогын 85 киилэҕэ көмүскээбитин, онтон быйыл хас киилэҕэ көмүскүүрдүү сылдьаҕыный? Онно бэйэм былааҥҥар, хамаанда былааныгар хайдаҕый? Оттон мин Үөһээ Бүлүүгэ 85-ке киһи тиийбэтин иһин наар 85-тааччым. Икки сыл кубокка 85-тээбитим. Дьигинэ хэттэн бистэхпин хэппэ. Ата билигин эппитим бэйэм. Любой ыйааһыҥҥа диэбитим. Главное дойдубар бу. Оннук ба. Дойдубар буолар, Үөһээ Бүлүүгэ бэлэмнэнии күүскэ бара турар. Былырыын кыайыппыт, быйыл эмиэ кыайарга оҥосто сылдьабыт. Тан оннук курдук. Дьэ, оннуттан бу кыайыгын кимиэхэ аныаххын баҕараҕыный? Бу кыайыгаттан эмиэ элбэх киһи үлэлэстэҕэ диэн биир Аа, оттон кыайыыбын оттон миэхэ поддержкалыыр дьоҥҥо миэхэ поддержкалыыр, балейдыыр дьоҥҥо дьоммор Тонну курдук. Элбэх. Эҕэрдэ уонна өссө бу сезон хаҥа хаҕаланна, өссө бу курдук дьоһун кыайыылары үрдүк ааты баҕарабыт. Махтал. Дьэ ол кэмҥэ ыарахан ыйааһыннаах уолаттарга Аар Дархан аатын былдьаһыыга Николай Николаев Төөх муннуктан Никита Софронов таҕыстылар. Кыайбыт 100 тыһыынча Дьааҥы дьаһалтатын аатыттан наҕараадаланыаҕа. Иккис буолбут призер эмиэ бирииһинэн наҕараадаланыаҕа. Ону уоттар хайа да балаһыанньа илии тутурда өттүк харалаах бараллар. Ол эрэн Аар Дархан аатын ылбыт бөҕөс аата албан аатырар. Онон 2019 сыллаахха бырааттыы аҕабыһыннар бириистэригэр Аар Дарханнаабыт Ньукулай Ньукулаайап 2023 сыл түмүгүнэн сыл бастыҥ хапсаҕайдыта 2018 сыллаах Сахабыт сирин Аар Дарханаттан бу күөх муннуктан тустаах дьон Чурапчы чулуута Никита Софронов көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, Дальнай Восток чемпиона, Саха сирин икки төгүллээх чемпиона, Дальнай Восток чемпиона, студеннарга Россия чемпиона призера, ааттаах уоллаах көҥүл тустуукпут Никита Софронов. Мүнүүтэ сүүрбэ күндэ. Ол эрэн Ньукулай Ньукулаев аан дойду түһүлгэтигэр финалга 13 сөкүндэ хаалан турдаҕына финал хотторон испитэ. Ол гынан баран биир сөкүндэ хаалларан турдаҕына Максим Толмачеву кыайан аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕынан таххыбыта. Онон Ньукулай бүтэһик сөкүндэлэргэ дылы хаһан баҕарар кутталлаах бөҕөс. Биир мүнүүтэ хаалла хапсыһыы түмүктэн эрэ. Ахсаан биир-бииргэ. Бүтэһик баалабытынан Никита Софронов хапсыһыыны баайан иһэр. Ньукулай үлэлиир. Төрдөн бэс сөкүндэ хаалла. Николай атахтаан көрөр. Дьэрэ Никита Софронов түһүлгэ таһыгар үктэммэтэ. Ньукулай өссө төгүл тохторуйан атахтаан көрдө. 35 сөкүндэ хаалла. Дьолосужойду табан көрөр Ньукулай. Өссө да атахтаан көрөр. Сүүрбэ күндэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ньукулай Ньукулаев Никита Сафронов ахсаан биир-бииргэ Никита хапсыһыыны кыайан 10 сөкүндэ хаалла. Ньукулай Аккардар 5 сөкүндэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Время ахсаан биир-бииргэ Никита Сафронов Аар Дархан 224 сыллаах 19 ини-бии наҕабыһыннар турнирдарын Аар Дарханын аатын ылла. Николай Николаев ыйааһыныгар бастаата, Аар Дархаҥҥа иккис миэстэлэннэ. 2024 сыллаах 19 республика турнирын бырааттыы наҕабыһыннар бириистэригэр Аар Дарханын аатын ылла Чурапчы чулуута Никита Сафронов. Онтон 2019 сыллаах Аар Дархан Ньукулай Ньукулаев иккис бочуоттаах миэстэни ылла. Гаврил Степанович Алексеев, Николай Николаевич Васильев, Петрев, Никита Софронов. Жеребьевкам табыллыбыта ити уолаттарбын Ленканы даҕаны онно Монголу даҕаны киэннэри Наһаа серебе табыллыбыт киһи дебет барыта отыр Реванш курдук хадара онно курдук хадара реванштарбын ылламмын түһүрдүм хадара Чө баты бадыбада бэлэм курдук буолаал дигинен ханнык бэйэм жүсүдүрүм наһаа үчүгэй буода хатаккарды халаабайдыыр иин курдук онтон билигин кэлэн хадара дьэ схаакката схаакка үчүгэй үчүгэй буолан истэ Эрдэттэн аар таханы кытарды былаан былаан аха именно схааккаларды киирбитим мин ону бу бэҕэһээ күн үс эрэ схаакка бараммын бүгүн эмиэ үчүгэй абсолюткалаан Беске тустааччыгын хапсаайдааччын атын билин ырахан яана туһунан яанын оннук таҕыста дуу бээн оннук ата таһара Именно оттон свыше муругулунан көрөөрү маар Манчаары Чурапчытын свыше киирэнне уже тохтор бара тураллар сүдэн көрөөрү. Команда хинааҕы үлэлэр. Да, оннуттан Никита холобура бэһэ күн кэннэтон хотторон бараҥын бу асыардааҥы утуйан туругар туругун хайдах оннуттан түүл бит диэҥҥэ төһө итэҕэйэҕиний оннук баара дуо оннуттан билигин туолбут буоллаҕына ол туһунан кырдык кылгас кэпсээн. Түүл бит чаһыгар оннук улаханнык туох түһээбэппин даҕаны оннук туох иин буолааччы эрээри хин чүүтэтэ этэрим курдук туох этэ чүүт ыарахан этэ самочувствием кырдык славай иин курдук этим онтон бу биир хааккааста иккис хааккааста уже арыллан арыллан үчүгэй үчүгэй буолан истим онно бүтүһэр Олох үчүгэй буолан үчүгэй баады кииристим. Дьэ оннотон бу республика турнирдарыгар холобура эдэрдэргэ түһүлгэ Өлөксөн Никифоровка ардахханна ыдьыбытын, оннотон бу улахан дьоҥҥо таххан баран ааманнайга ардахханаатын сүгүн буолар, оннотон ааманнай бата оҕотарҕайга Ата бу бырааттын аҕабыыннар турнирдара А категориялаах улахан турнир улахан призовойдаах диэн буолар бали. Оннотон бу кыайыгын кимиэхэ аныаххын баҕараҕын? Бу кыайыбын Өн тренердэр Анатолич бу кэнники үлэлээх дьабыт тугун барытын уура сылдьар ол иһин махтанабыт Анатоличка онно кэргэммэр эмиэ өйдөөн ийэ барытын сылдьарыгар. Никита оннотон холобура күүс уоҕуттуур күүскэ эппитин эмиэ көстөр оттон ол онно Анатолий Сивцев урбута баар Баар булаайы хас күн аайы кашка туох элэ дьиэҕэ үлэ баҕа бара турар махталбын тиэрдиэм. Кубокка ырахан Оннотон саха сирин спорту таптааччыларын Спортунан дьарыктанан, любой, любой спортунан дьарыктанан, спортунан интэриэһиргээн көрүн. Дьэ, уонна күндү көрөөччүлэр, бу курдук 19 төгүлүн ыытыллыбыт Бэрхэйээн бэртэрэ ини-биин аҕабыыһыннар бириистэригэр 19 төгүлүн ыытыллыбыт түһүлгэ түмүктэннэ. Кыайыылаахтар кыайыылаахтар хотулаахтар ааттарын дорҕоонноохтук ааттаатыбыт, быйылгы түһүлгэ бастыҥнарын биллибит. Оннуттан бу курдук спорт үрдүк таһымҥа тахха турдун, Баҕарыам этэ эһиэхэ чөл туругу, спордунан дьарыктанан, спорду таптаан аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.